Cientos de vecinos se dieron cita en el Bosque Encantado de Fátima para celebrar el 19 aniversario del refugio de vida silvestre Pantanos de Villa. Este espacio natural, ubicado en Chorrillos, es considerado un verdadero pulmón verde y refugio para más de 200 especies de ave, lo que le da un valor único a nuestro distrito. Durante la jornada, los asistentes disfrutaron de música en vivo, danzas peruanas, cuentacuentos, teatro, show de títeres y una feria con productos y educación ambiental totalmente gratis. Un evento que resalta el atractivo turístico y cultural del distrito heroico de Chorrillos.